السلام عليكم. بونجور تو الموند. اليوم بغيت نتقاسم معكم الوصفه ديال هاد لي ميني كيك او ميني بونت بالحامض والخشخاش. Alors aujourd'hui, je voudrais partager avec vous la recette de ces mini cakes ou de ces mini bontes au citron et au pavot. المقادير اللي غادي نعطيكم اليوم مقادير صوص بها تقريبا 50 حبه او قطعه من هاد الميني كيك. يعني الا كنتو بغيتو كميه قليله غتقسموا المقادير على جوج. Alors pour les quantités que j'ai utilisées dans cette vidéo, j'ai fait avec ou j'ai obtenu avec 50 bunts ou 50 mini cakes. Donc si vous voulez avoir moins de pièces que cela, donc divisez les quantités que je vais vous donner par deux. المقادير اللي استعملت اليوم 6 البيضات، 300 غرام من السكر، 300 غرام من الدقيق الأبيض، 1 ساشي ديال خميرة الحلويات، 300 غرام من الزبدة المذابة، 4 حمضات أو ليمونات اللي غنستعملوا فيهم القشور والعصير، وواحد المعلقة كبيرة تكون عامرة مزيان ديال حبوب الخشخاش. Alors pour aujourd'hui, j'ai utilisé 6 œufs, 300 g de sucre semoule, 300 g de farine, un sachet de levure chimique qui pèse 8 g, 300 g de beurre fondu, une cuillère à soupe bombée de graines de pavot et 4 citrons que je vais utiliser. Je vais utiliser et leur zeste et leur jus. طريقة التحضير جد بسيطة للغاية. غناخد واحد الإناء غنحط فيه البيض اللي عندي، غنضيف له السكر وغنطرب هذا الخليط مزيان. Alors pour la préparation, il n'y a pas plus simple. Je vais prendre un bol, je vais y mettre mes œufs, je vais ajouter le sucre et je vais bien mélanger. من بعد غادي نضيف الدقيق الأبيض اللي غنخلط معاه الخميرة اللي عندي، خميرة الحلويات. غنحاول نخلط غير شويه بشويه باش ما يمشي ليا شي تكمبليش على برا الدقيق الابيض. وملي يتجانس غادي نضيف الزبده ونخلط مزيان. Ensuite, je vais ajouter la farine mélangée à la levure. Je vais mélanger tout doucement pour ne pas en mettre partout. Ensuite, je vais ajouter le beurre fondu et je vais bien mélanger. في الأخير غادي نضيف حبوب الخشخاش وغادي نضيف القشور ديال الحامض اللي عندي وغادي نعصرهم ونضيف العصير ديالهم لهذا الخليط الأول ونعاود نخلط مزيان باش ندمجوا جميع العناصر. En fin de compte, je vais ajouter les graines de pavot, je vais ajouter le zeste de mes 4 citrons et leur jus. Et je vais bien mélanger. وفاش نحصل على خليط متجانس غادي ناخد لي مول اللي غادي نستعملهم وغادي نعمرهم بالخليط ديالي. غادي ندخلهم الفران مسخن على 160 درجة يطيبوا لمدة ديال تقريبا واحد 35 دقيقة. Donc dès que ma pâte est prête, je vais prendre mes moules, je vais les remplir de mon mélange, bien sûr aux 3 quarts. Je vais préchauffer mon four à 160 degrés et je vais mettre mes mini cakes à cuire pour 35 minutes à peu près. بالنسبة لي أنا نصف الكمية غادي نديرها في المجمد ديالي حتى نبغي نحتاجها ونجبدها، والنصف الكمية الآخر غادي يا إما نرشو بالسكر ثقيل أو نصاوب له واحد الكلاصاج اللي ندير فيه تقريبا واحد 2 معالق كبار ديال السكر ثقيل مع العصير ديال نص حامضة وواحد نصف معلقة صغيرة ديال الحبوب الخشخاش. نزين هاد لي ميني كيك ديالي بالطريقة اللي بغيت. Alors pour ma part, je vais prendre la moitié des quantités obtenues ou des mini cakes obtenus. Je vais la mettre au congélateur jusqu'au moment où je voudrais l'utiliser et je vais la sortir avant, une demi-heure ou 1 heure avant. Pour le reste, je vais soit les saupoudrer de sucre glace,
soit leur préparer un petit glaçage à base de 2 cuillères à soupe de sucre glace, le jus d'un demi-citron et une demi-cuillère à café de graines de pavot. Et je vais décorer mes mini cakes. نتمنى أن الوصفة تكون نالت الإعجاب ديالكم، ونتمنى أنكم تجربوها، وإلا جربتوها ما تبخلوش عليا تعاليقكم وبآرائكم، وأنا متأكدة غادي تعجبكم. مكونات بسيطة وهذه ميني كيك تيجيو لذاذ وخفاف. J'espère que la recette vous a plu. Si c'est le cas, n'oubliez pas de la partager entre amis et famille. Et si vous l'avez testé, n'oubliez pas de me laisser un commentaire. Je suis sûre que vous allez aimer. Ce sont des mini cakes très moelleux et très légers. ما بقى لي غير نقولكم تبقاو على خير. À très bientôt.